Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Unaypuneqa noqaj kawsayniy uwijallapi mikhuna tantakuspa pisiman libromanta libro arrobamanta arroba tantakuspa rarito uwijapi kajkuna parachun chirichun k'uychichun imapis noqa. Ovejaman rispa ima horasta jatarej karqanki? Tutamantaqa un ratito uwijaman kachanaypaj un ratito uwijapaj p'unchay ñapis casi las nuevesta yachajtasqan leeytapis nitaq horatapis recitasqan. Intitacha qhawaj karqanki? Intita qhawaj kani. Kunan ancha kaytapis reciniraj kay machiyayniypi aswantaqa ni yacharqanichu unayqa. Unay chay intitachu qhawaj? Intita qhawaj kani, inti rasaykamun, inti chayaqamuyta ñapis jatarispaqa mikhunata ruwakuspaqa ñapis uwija kachami ay uwijapi p'unchayninta qhawaspa ay patapi inti patapi inti jak'usqata jatariy ninakuspa mamayuqa nej mamay unqusqa such'ita karqa mikhuna ruwana almorzay ruwaj kani noqa tatayqa trabajomanpis apawaj manaraj atishajteyqa tatay mikhuna ruwakoj imaynatachus ruwan kikin ruwakuni Llut'akuna sach'a karqa, chaykunata takayapaj lawita ruwaj kani, kina kina poqoymanta lawitata kina kinata takayapasqa, jina lap'i llut'akuna kaj, chayta takayapaj kikinta ruwaj tatayqa qhatikuspa ruwaj kani karqa. Chanta chaymanta jinamanta jinamanta amañakunanchis mikhuna ruwakuyta, mikhuna chayapachispaqa ñapis uwijaqa ripojña kani, ripojña kani, chay ch'isi tardellata uwija tijamushajtiyña Uwiha chaychimuni kanchaman wisq'arpani yasta mikhuna ruwallanamanta. Chay ovejitawan imata ruwaj karqanki? Chay ovejitawanqa imata ruwakuymanqa mimitawan tutuspa awakoj kayku, rupa ruwakoj kayku. Rupa ruwakoj kayku. Kamasta? Kamastapis ruwakuyku, aymillapajpis kaj, aymayqa noqapis aymillaj karqani. Phuchkaj kani waytita, uqa phuchkaspa awachikoj kayku, tijirpa awaj kanku chayta Tatayqa aymillata sarapaspaqa aymillata sarapaj chaymanta teñirpaspaqa chay churakoj ma unayqa karqachu kay rupasqa kay llajta rupasqa ma kajchu. Unayqa sapa ujcha ruwakoj kaj kankichis. Sapa uj ruwakoj kayku. Ari. Chanta chay aychitawan ovejitasta chay mikhunaykipajchu kankuna? Chayqa nak'akoj kayqa, sapa aycha nawajtiyku nak'akoj kayqa. Aycha aychataqa unay mikhunapuni kaj. Kunanpis aychitaraykuqa imapitapis ruwasikuni aychata qowash nejtiyqa qowankunanpis. Aycha wasitapuni kani impotencia. Chay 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 mas valorstaypis kallan kunanqa. Ari. Ya, chanta kay ovejamanta kutimojtiykichis watejmantachu wayk'oj kaj kanki? Watejmanta ovejapis q'apaspa. Ya, imitasta wayk'oj kaj kanki? Wayk'unataqa noqayojtaqa kaj chayta sarita kaj, papa kaj, chayllamanta lavakuta chukuta yakunaj kutarpanchis chuta ñut'u kutarpanchis lawata jina, chaymantataj papa churanchis manka pachanchis, manka pachaspa papa churanchis chay patamanqa lawayarpanchis chayta mikhuyani noqayqa. Wiritawan ch'aki wirita ujina nak'awajtin wirita kaj aychapi chaywan jallch'akoj kayku, khuchitapis nak'akoj kayku, chaywanqa mantequitawan mikhoj kayku, ari mantequitawan. Ajinallata kawsakorqayku. Chanta kay poqoykunasmanta imitata tarpukoj kaj kankichis? Noqayqa tarpukorqayku unayqa sarata, primero papa tarpoj kayku, primero papa tarpuyku, qhepan sara, qhepan trigo, qhepan cebada. Tukuy imata tarpoj kayku. Chaywan. Papata ima tiempopi tarpunkichis? Papataqa Todos Santos ñanpaj churaj kayku. Todos Santospajqa ñapis papata takej sarapis jallmanitaña kaj. Kunanrí mana kanchu chay. No paranchu. No paranchu jinaspa manapuni ñanpaj llank'ay ima kanñachu. Ari, makanñachu qhepa kuskallataña kunanqa qhepasllataña llank'akuyku. Chantá primero papa churanaqa Todos Santospaj chaynajqa llojsipamuña sarapis ñapis kay kun kay kay laqsituqa chhaynaña kaj. Chaypachaqa saraqa ma pisichu poqoj ashkhata. Unayman chapicha thatani puwaskana trabajan payqa. Chaytaqa puwasqa rajaspaqa trabajanunchik. Kunanqa qharillataña qhawanku trabajanantapis. Arita kay llank'anaykichispaq aradowanchu ruwaq kaq kankichis runawan chay bueyes kanqa? Chaywanpuni. Ya, chayta qankunachu ruwakuq kaq kankichis o rantischu chay arado chay k'aspimanta? Ah, chaymanta qosay yachaq ruwayta. Qosay yachaqpuni tukuyman ruwayta yachaq. Cabeza rin monteman ruwamun llaqllak llaqspa p'alta thayna ninta ruwayta. Chaytaqa rijachu rijapis jirrumanta. Chayta churan chay rijata arreglaspa sinamanta jina kay puntachu chaymanta jina chura ruskuchi. Chaymantaqa chayta ruwallaqpuni montemanta ruwamuq cabezasta p'altasta napaq cabezata timón waqta telera waqta imata llavejera nisqa chay waqta cabalta ruwaqusaqku empeñoyuq karqa ari. Chaypiqa pero kunanqa manaña maquinawan trabajanchikñachu maquinallawanña. Maquinawan trabajaspaqa ropastaqa rantikullankuña chay seranastapis rantikuspaqa chayta serarqullankuña maquinaspi. Kunan mana atisunmanñachu unay tiempoman ajina ruwayta. Atisunmantajchus pensarikama. Arí, atisunman tal vez imaynatachus unay watas por ejemplo kaypi kaypiqa wakin k'uchuspiqa comunidadespiqa ruwankuraj, Ruwankuraj. Aradowanpis llank'ankuraj, mana wakin kay lados llaqta lado cerca kashan maquinallawanña kashanku. Kunanqa nawan llank'anku manaña rikunichu buyta manaña ancha usankuñachu. Buyisqa buyawanpuni llank'anku buytapuni michikuna tutamanta kacharipuni puntapas mikhuspa ñapis qhawashani mikhunarani buyta qhawashani jina kaj jina karqa. Kay trillawanpis riq kankichis kaq kay Ay. Kay trilla tiempo. Ah, trillamanpis rina kaj. Trillatapis aqhitaqtapis ruwakuna kaj chay jinallatapis ruwakunapuni kaj. Cawallopis michina kaj cawallotapis nuqa rantikurqani rantikurqani qusay kajtin cawallota rantikurqani mulatapis rantikuni mulaqa ashkhata apan cargatapis cawalloqa pisillata burroqa pisillata quintallamanta kay burroqa kaj. Ajinata mamita nuqa kawsakurqani kunanrí waqani qusaymanta ashkhata qusay empeñoyuq karqa. Chaypitaq nuqapis yanapallaqta kani nuqapis wawaypis awanata awaj asu awaj kani pallayniyoq armillay kapuwaj kunanllañamá kay trapo churaykuni. Manaña chay ruway kanñachu.